Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching Iban saritu hari 6 22 hari bulan 2 2025 begulai enggau aku Jamalete. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Program Jelajah Malaysia Digital JMD ti dipejalai ke Opis Menteri Digital begulai enggau agensi ke dituju ngenyampat ke penumbuh ekonomi digital ngena cara inklusif serta mampan di serata menua tu. Sapit Menteri Digital Dato Wilson Ugak Kumbong berjakuk maya program ti diatur di Kapit Madahka mayu bengkah inisiatif dibantai ngambil rakyat oleh berarti ke guna digital ngangkat ke perkara ekonomi. Program tu mega dikena mantu rakyat ngangkat ke penau digital enggau penatai pemisi nengah teknologi kemayari. Raban ti diselinting ngena program tu nyengkau meraban B40, bala nembiak, PMKS, orang tuai umur enggau bala raban komuniti baka OKU. Tahun sitik tu tadi, Opis Menteri Digital nengah MDEC udah ngatur siri Jelajah Saya Digital JSD dikena ngangkat ke pengelandik digital rakyat Malaysia dikena mantu ngangkat ke penatai pemisi nengah pengelandik digital. Ngena siri JSD tu, Opis Menteri nya neresak selampur menua Malaysia nyengkaum ke Sarawak, nyengkaum ke Kapit, Kuching enggau Miri. Ini membuktikan kementerian komited dan juga dalam usaha untuk meningkatkan kesedaran rakyat akan kepentingan digitalisasinya. Jakonya dipansut ke maya berjadi programnya di Dataran Kapit, Datuk Wilson Megak Madah bisi 7,469 rakyat Sarawak udah register masuk program JSD serta mujur ngangkat ke pengelandik digital sidak nyengkaum ngangkat ke perkara berkawal dagang digital. Lampu isyarat pintar dekat nambah ke pemanah pejalai trafik di Selampur Sarawak. Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin Mada, lampu isyarat pintar dipasang di tiap gaya pejalai trafik enggau cara dinamik serta ngurang ke penyekut ba jalai alun. Lampu isyarat tu mega dekat ngena kecerdasan buatan AI ngambil pejalai trafik ke bermadu sekut oleh diatur dulu. Perkara tu kok ia berpelasar ke pansik ari Opis Menteri Pengangkut Sarawak kalai ngena lampu trafik pintar kebenaria oleh ngemujur kagi pejalai trafik 30% lebih mana. Ia masuk ke perkara tu lebih berjadi ke Aum Inovasi enggau Teknologi Borneo di Kuching. Lampu trafik pintar tu mega bisik pengelebih enggau pengurang tang tajak pihak tuju ia endang dikena nentu ke pejalai trafik seruran di kemanah kagi kelebih agi maya trafik benung sekut. Nambah kenya teknologi AI mega dekat ngangkat katur perkara pengangkut bakal berarti ke gaya trafik serta melabak ke peminta nentu ke penguliah enggau mutar ke perkara berkawal mobiliti. Inovasi tu ngayan ke komitmen Sarawak ngemansang ke sistem pengangkut tip moden, ngembuan wawasan enggau lestari timai penguntung agai raban bangsa serta nyukong visi Sarawak. Perintah menua dekat ngangkat ke pelajar sains, teknologi, kejuruteraan enggau matematik, STEM ngagai bala nembiak di Sarawak. Menteri Pelajar Inovasi enggau Pemansang Bakat MEITD, Dato Sri Roland Sagah Wee Inn Madah dikena nyapai juluk tu mayu bengkah perkara diatur nyengkaum pekit inovasi enggau ngemansang ke fasiliti ungkup mensia mayuh enggau inovator kelebih agi ngerembai ke buah penemu serta pengelandik sidak. Ia madah pemujur ti diulih 18 ekonomi ti dipilih enggau program Sarawak Digital STEM Demo Day ke diatur Sarawak Digital Economy Corporation SDEC nya sebagi hari sukung bala apai indai serta pengajar. Jakut tu dipansuk ke ia maya berjadi Make Ramai Makerspace enggau nutup pengerami Sarawak Digital STEM Demo Day di Kuching. Berindi hari perkaranya ia harap ke pengerindu bala nembiak bak bidang STEM terus diperansang kelebih agi maya agi bersekula. Ia megak minta raban ari mayo bengkah agensi bergempung enggau perintah ngada ke peluang ke besai agi ngagai raban nembiak di Sarawak. Bisi 30 buah rumah Spektra Permata RSP di Serikai bulan 11 tahun sitik tu tadi udah temu gagak enggau penyampau ungkus 7.96 juta ringgit. Sapit Menteri Perancangan Bandar Pentadbiran Tanah enggau Rampak Menua, Dato' Len Talif Saleh Madah, bisi 30 iko orang bempu rumah ba RSP Susur Jambu Serikai, lalu 12 iko ari Sidatu udah nerima kunci rumah. Kok ia maya nyedia ke rumah ti ngembuan kualiti serta nitiah ke pemisi rakyat megak siti ari perkara ti digagak dikena ngangkat ke pengelantang penghidup rakyat di menuanya. Kita mengucapkan terima kasih lah kepada kerajaan negeri di bawah kepimpinan Premier Abang Jo kita kerana memperkenalkan program seperti ini. Tidak ada. negeri di Malaysia ini yang memberi kemudahan seperti demikian. Dalam masa yang sama memberi deposit RM10,000. Nambah ke nya ku iya sepemanjai timpuh ngaga projek nya mega udah ngada ke pengawak puang serta mantu ngericah ke pengawak dagang ba menuanya nyadi ke sebagi pengawak ti manah ngagai pemansang komuniti ke lebih dinamik serta mampan. Kelimpah nya penyampau orang ti diau ba kandang endurnya mega deka nambah ti disadang oleh merangsang pengerembai ekonomi di kandang endurnya lalu boleh ngangkat ke penumbuh ekonomi ngagai orang dagang mit enggau ngangkat ke rega hartanah serta deka nyungkap pemansang infrastruktur di Serikai enggau Kuala Rajang. Ia ke mega adun Kuala Rajang masuk ke jaku tu ngagai pengarang berita sepengudah berjadi ke simbolik nyerah ke kunci RSP Susur Jambu Serikai. Pengawal ti nyaga kandang endur tebing tasik ari tusur enggau bah majak digaga ba perambu projek penagang tusur di Pantai Tanjung Riong Meludam. Projek berega 17.3 juta ringgit tu disadang berengkah tahun tu ti deka mai penguntung ngagai orang di menuanya. Sapit Sekretari Perintah Menua Sarawak Perambu Ekonomi Enggau Pemansang, Dato Sri Dr. Muhammad Abdullah Zaidel, maya ti meresa ngagai palan ti di perambunya madahka inisiatif tu berguna benar ke pengelikun orang di menuanya kelimpah ngemanah kagi guna tanah ti nyadi palan alai bertanam. Kelimpah rinya ia madahka tebing tasik ke tusur tu ukai semina ngerusak infrastruktur tang mega deka mai empas ke nak manah ngagai pengelikun serta penatai pemisi orang ba kandang endurnya. Projek tu mega berguna benar dikena nentuka kandang menua ba tebing tasik di Meludam seruran likun serta lantang. Kelimpah projek penagang tusur ba tasik ia mega ngabas ngagai palan perambu endur ngengkah ke kereta ba mua Masjid Baru Meludam. Palan tu ila deka mai pengelantang kelimpah ti ulih nyadi palan jalai ke pengawak bukai ba sidak ke diau di kandang endurnya. Upis Tanah Enggau Survey JTS Sarawak mujur bulih tiga pingat emas ba kategori Public Service Innovation Asia PSIA di Malaysia Technology Expo MTE 2025 di Kuala Lumpur. Tiga emasnya diulih nengah projek inovasi Smart Patrol ari JTS Muka, Retrace ari JTS Sri Aman serta iTelcos Intelligent Application of Telecommunication Tower System ari JTS Samarahan. Kelimpahnya, inovasi Sarkom Sarawak Control Monument ari JTS Kapit mega mujur bulih anugerah perak. Kelimpah ti bulih emas enggau perak, empat bengkah projek inovasi JTS Sarawak mega bisa nerima anugerah khas ari institusi inovasi antarabangsa. Projek iTelcos nerima anugerah khas ari Heller Pro Inventio Foundation Poland, lalu Sarkom terima anugerah khas ari Toronto International Society of Innovation and Advanced Skills Canada. Projek Retrace mujur bulih anugerah khas Japan Intellectual Property Association Jepun enggau Smart Patrol terima anugerah khas International Federation of Inventors Association. Bisi 20 pemandang ari mayuh bengkah agensi perintah enggau menua di selampur Malaysia ngambil bagi ba MTE 2025 nengah kategori PSIA lalu lebih 20 projek inovasi dipekitka. Sindiket ngelalai ke insap berega lebih RM1,847,000 mujur dipuntankan raban ari Opis Kastam Diraja Malaysia JKDM Sarawak di Miri. Direktur Opis Kastam Negeri Sarawak Norizan Yahya nengah penerang yang madahka hasil ari merasa ngenyit ari unit operasi darat stesen Miri JKDM Sarawak ti diatur 15 hari bulan 1 tu tadi mujur ngemuntan ke pengawal ngelalai ke insap burak enggau kretek. Raban sida udah merasa ngenyit ngagai Siti Palan di Ladang Kelapa Sawit kira 16 km ari Bandaraya Miri. Raban Kastam mega udah meresa ngagai sebuah premis ke nadai orang diau lalu tetemu ke 780,000 batang insap burak enggau 1,574,400 batang insap kretek mayo bengkah bangsa bak sebuah bilik ke dikunci. Kes ditasat ngena Seksyen 135(1) D Akta Kastam 1967. Nya kebuah Norizan minta Mensia Mayo mantuk raban kastam sama nagang pengawal ngelalai ke barang nyengkaum insap, air bisa, mercun, perengkap pengangkut engau kebukai, kelimpah tinangkan ngambil anak ngawal diri engau pengawal kesalah bangsanya. 85 notis nak nitiah ke atur pengaji tinggal Akta Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan AKKP 1994 di keluarga maya operasi penerit adat ba industri logam di Taman Perindustrian Samalaju Bintulu. Hari penyampaunya 17 itik notis larangan ti patut diatur enggau jampat lalu ke bukainya notis perbaikan. Nitihka penerang ari Opis Direktor Pengelikun enggau Pengerai Pengereja Pengawa, JKKP Sarawak, sekeda ari pengawa ti enda nitihka atur tu nyengkaum nadai peneraksira risiko, nadai prosedur kereja selamat, nadai ngembuan pengelasan bahan kimia kelimpah ti nadai jalai tama enggau pansut ari loji ti likun. Operasi penerit adat tu udah dipejalai sepengelama 4 hari ti berengkah Hari Satu tu tadi. Tuju operasi tu dikena ngiga sebarang pengawa ti enda nitihka atur ari bala pengaji nitihka AKKP 1994 ba operasi kompeni. JKKP Sarawak mega nyemetak madahka raban iya beratka pekara ti ngelanggar atur AKKP 1994 ari bala pengaji. Berindik ari nya, tiap palan endur gawa dipinta ngatur pengelikun loji ti ngembuan risiko ti tinggi, ngena bahan kimia sereta beratika pengelantang bala pengereja pengawa sida nitihka atur ti patut. Siku lelaki bebadi nyawa ba penusah ke nyadi ba Jalai Alun di kilometer 2 Jalan Repok Serikai pagi kemari. Kepala Polis Pelilih Serikai Pemangku Superintenden Aswani Anis ba sebengkah penerang berita madahka penusahnya nyadi urung pukul 8.30 pagi entara sebuah motosikal enggau sebuah lori. Tasat tumu ngayan ke lelaki ti nepan motosikal nya ari pasar nuju ngagai Jalai Repok belantak enggau sebuah lori ti deka tama ngagai simpang ari Jalai Rajang. Berindik ari nya lelaki ke nepan motosikal ti benama Cheng Siu Heng berumur 24 taun balat bakal ba pala enggau dada. Iya mega madahka pemesai perubat ti datai ngagai palan penusah nya udah ngesah ke lelaki nya nadai ba palan penusah nya nyadi lalu ke deriba lori nadai bakal. Pansik ke silik deka dipejalaika dikena nentuka kebuah penusah nya nyadi lalu kes ditasak nengah Seksyen 41(1) Akta Pengangkutan Jalan 1987. Tunaka berita ai Iban ke pagi tu ari Sungai ke Tasik, Palestin deka merdeka. Enggau tu aku Jamalete madah ke diri mupuk dulu.